Lasa lhah na diuva. Kin neocha chomcha man de diu hin. Mini concert. Kin nei nu ma mini concert hatin. Mega concert a i un doh diu hi. Pi le pastor pan phat phat taona nei diu le kipah inte. Pathen lekhabu a, kamin jal a mi ni mi thum nakikhop nau chu kei ka um e ti hi. Pathen jal a kikhop nau hi ti phat teu sei khangdoh hitin. Pathen loupina dingin i on eisun sun u. Naote, lasa Pathen thangvahna a, nakam nalei nahin to ho, tuni chan geiya tu jing thei ding le, naloinu u, nasopinu u, vailhahna dinga nahung uva tun lhah hi nabol thei sun u, Pathen vahchoina sahna, nilhah chomcha naman got u hi kipah umin, chao jouse hi phatah keicha, achalhah a lolhin thei dingin Pathen bel uten, Pathen henga panpina thum u hite taute. Kakipah uve Pakai. Nangman mihem hinkho hi nave in, mihemte in abol thei lampipi a, nangma navahchoi diu le nathangvah ding hi nadeipeh nahi jeh in, tuni hiche houbung sung le hiche insunga kasopinu naonu Chochong in, Pakai, a-o neisun sun a nangma vahchoina lansah a, lhang le mol a ahin kalna bana, achon le akhandoh dungjuiyin, jing nikho le hin ama hi nangma lunglhaina tah a kilha ding ahitah jeh in, tuni lhah in alasah khompi aloi apai teho jouse in, kithopina le panhuna adang kanei pouvin, tuni lhah le hin, hitobang chun sopinu kaloinu lhahna in, nangma vahchoina chomcha kasah nom uve ti hi program ahin gong uvin, hitobang lunggel ahin nei thei jeh uvin namin kathangvah uvin kahi. Phat chomcha jong Pakai, a-o neisun sun uva la hin sa ding naote ho jouse Pakai nangin, nidang phat danga namanchah bangin tun lhah jong nangma vahchoina a-o le akam hin mangcha kit ding kataovin kahi. Phat chomcha hiche program a hin kagel phah lou beh a kona boina hung lhung thei, go le mei a kona eisuboi thei u Pakai, nangma go le mei phat le nikho tuhpa chalpa chun lungset tah in, choi jouse a nei chom khan uvin lang, hiche phat hi phatah keicha kapat uva, achaina chan geiya nangma loupina hin thei dingin tin, choi a naloupina nangma kahin peh uva, kalah uva nangma hung lhan tia, eihuhhingpu Jesu Christa min a koma katao u ahi. Amen. Pan taute. Koi sa masa sa pen diu ham, nunga ho hi. Kin nei nuam. Ama hi ama na pat na sa ni. Ale, hitin sei ute le. Tuni lha hi la sa le, anunga dinga la sa anga na pen te tan, tuni lha hi ama ni ve sa di la ni. Kei chu anga na bou a sa di kati hin. Aloi hon apatna jong asa di ti jin. Ipi hile, hung jin nei ding, hung jin nei jou le, avana pi hung ding, hung nupi ding, hung nupi jou le pi hung ding ai. Hung te ding na. Sia chu, iti la chun sa ding tua hi. Thisen neo ti ha. Hin kasim dan, iti la chu, ipi le aman opening hin bol le kipa min te. Aloi ho hi aman an choudoh lou a lei thei lou dan tun. Lasa dingin, Chochong na kou te, nikhut na beh piu te le. Jing nikho a sana khang lhahna program di hi kahom tho val behseh jeh a chu, jing nikho program seh seh jong khu kahom tho ti di hitin. Hiche jeh chun kaloi te ho jong ngailutna neitah a katep ma hile amahon jong tuni in agam lha e, go le dai akai e ti louvin thanom tah in eihung peh uvin. Amaho chung dihdih ahin tu pettah hin kakipana hi alen in, eingailu dihdih ho kaloi kapai lah a jong eingailu tamtah um lah a hi amaho hin eingailu dihsah ahi ti hi tujan hin kaphongdoh nom in, amaho jouse chunga kipa thu masapen in kahin seiyin, chuteng le insung mi ho jouse jong tujan a jing nikho program nei di hijongleu hen, ngailutna neitah a program kigong ho, nahung umpi jeh un jong insung mi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit ahi e. Achaichan chomcha ibol diu ahin, lasa them tahtah eiho Kuki Society sunga dinga lasa them ngan ngan ahiuvin kaloi ho hin la ahin sah diu ahin, iham tia alasa ho i request nom uva jongle tuni lha hi kiphat lam lou hi la, idei dei u jong isah sah thei u ahi ti chu keiya kona offer kahin bol ahin. Masapen a dingin, anjo a hin sei bangin, hinkho sim dan ti chu hin sang kate. Phat le nitui bang kimin, hinkho nom a len lai jong, dam kum jong kisumai mel jong vui ta. Theisem neo lai gelin, jei thahat lai ngaina le, phat sesa ho gelna hinkho kamang ji. Pakai nalungheina kahinkho man. Damsung sao jong ache amol le tai. Kadamsung phat chomcha kaneisun hi, hin nikho sim dan neilou. Theisa bang kapal lai ni, ningju bang kadung lai chun, jei thahat in sakei bangin ka-ang. Khonung khoma gel lou, pholva banga kahin lai, phat sesa ho nang sao louvin alep tai. Pakai nalungheina kahinkho man. Damsung sao jong ache amol le tai. Kadamsung phat chomcha kaneisun hi, hin nikho sim dan neilou. Chang vui bangin pul inting, mim vui bang hoi hih jongleng, khukhal mol ai pah bangin kakisong. Nang ding pah jing inge, hin tui nei chap jingin o, kapah hoimo jongle nei nol hi o Pa. Pakai nalungheina kahinkho man. Damsung sao jong ache amol le tai. Kadamsung phat chomcha kaneisun hi, hin nikho sim dan neilou. Tungthing bangin vui jongleng, sum bang nei nol hi o Pa. Apa mai nge, phat sesa hinkho chu. Kahina bang nei mang mo, nalenggam a dingin, Pakai natoh kalungmonna pen ahi. Pakai nalungheina kahinkho man. Damsung sao jong ache amol le tai. Kadamsung phat chomcha kaneisun hi, hin nikho sim dan neilou. Kadamsung phat chomcha kaneisun hi, hin nikho sim dan neilou. Kakipah e, Pathen in phatthei boh peh u hen. Actress ho jong, lasa ho jong kikim sel in. Actor, actress nu chu khat vei ding doh le kipa min te tua la actress nu chu kei kamu kha lou lai hin atah tah. Happy hung ding doh actress nu. Khat vei ding doh le kipa min te. Kipa me khut beng piu te. Kuki Wood a dinga latest actress ahi in. Ka vet nom mama jeng in. Hapta khat a khat vei vei kana vet video hin kipapi um ta he. Tua hi vana phatna chan lou tin. Chomkhat in sei inge kati. Phat phat taona chu pastor pan neipi tauvin. Limna toh tilkhouna thusei hi Pastor Sanggun aman ahin man ding ahin. Ajou teng le aphat hoi kan hom to ding ahi. Entertainment ti chu nuina thei dem, kana thei dem vang kahepon, tuni entertainment hi kilhahna hi chu kana jong hithei. Nuina jong hithei jeh in, Nu Nunnem. Aman, suna chu rehearsal nasatah chi le kilom in. Ama chu ana kigong intin, chuphat le tuni lha hi artist hi chochong tilou hin mi ngai nei uvin. Kan phondoh diu hin tua hi artist ho khat kan phonna le nang dindoh cheh cheh diu ahi. Mipi lah a nakhut nan jah diu ahi o. Amasapen in, kahet lou le, amaho lang senior pen in tin, nungah Ngaikhonu hung dingdoh o. Ama hi min tah kei lou Ngaikho, kho chu jao le, min tah ni kagel e, Ngaikhonu. Abanin, kipa ume. Ahung dingdoh le khut navepi ji jeu teu among thanop heu nave ve no. Abanin nungah Ngaining hung dingdoh o. Kipa ume le. Abanin nungah Hohoi hung dingdoh o. Abanin nungah Kimchan hung dingdoh le kipa ume te. Angana in a list tina hilou vanga chu serial number 5 a pang thui Gollhang Mangcha hung dingdoh le kipa ume te. Hung dingdoh. Ama hi Hindustani la jai la le tin la hi. Ama hi South India la pana kikou hi jeh hi. Nga da la kan koi hung gamla jeh chu min jong a last pen a kan pumpi u ahi. Sei bang uvin tu hin, laiya artist ho hin, ipi pi la, la na kigin uvam, ahilou le, ama deidei sa dia na kigot u chu na. Ama deidei sa dinga na kigot u ham. Hello. Oh. Chika chu lou la khat na sa diu hiam na. Aman adei lhan na sa diu ham, lou nangho dei lhan ham kati chu. Nangho kidei lhan. Acha. La ngai, la jong ko bul chai u ta chu. Laiya hi Ngaining sa ding jong, laiya kineinu hin Ngaining sa ding jong, akisei chai ta, Ngainu sa ding jong, kisei Hohoi sa ding jong, Kimchan sa ding jong, akisei chai ta ni jong le, nangho na kihouto u. Ga kihouto ding ti mo chu. La kan sei diam le, nungah Ngainu a hi thohlum dinga kouna kachan. Dih na? Dih lou a? Lai ahung nai, thumbs up ahung nai. Hung pah la le kilom nai sa pat na. Ngaining a hi lhasam ponge ti kit ve. Ipi la na kihouto hon tau nangni o. Abanin Hohoi a hi Pathen khutsoh mol le lhang ati e. Abanin nungah Kimchan a hi vangam khopi ati e. Nangho kihouto to he o. Ahi chu aman ni vei ji neilou dia ama dei le na sa vang chu hung hoi ni dan chu. Ni vei a chu nei na lang pa le nangho dei le pa chu na sa ding na kigong le ta ama sa, ama dei le ni sa ding na kigong le kipa um inte. Ipi le sei bang uvin tuni lha hi phat sot lou ding. Chomcha cha, phat chomcha iman diu hi jeh hin, agan na thei lam in chun na tol tau hitin, sei bang uvin, masapen in, vahchoi la sa masapen dingin, Nungah Ngainu Haokip kan kou e. Thangvahna maicham kahin sem e Pakai, kalunga kadeichan nangman neipe jing. Khuchim louva toh ding neipe jing a, sunggil gil le sam a neikoi lou jeh in, kahatna Pakai, kahin thangvah e. Thangvahna maicham kahin sem e Pakai, kalunga kadeichan nangman neipe jing. Khuchim louva toh ding neipe jing a, sunggil gil le sam a neikoi lou jeh in, kahatna Pakai, kahin thangvah e. Eihatsah jing Pakai nang nung hen, hamhing dung lah a eipui jing pa, lui bang thing banga einousah jing Pakai, naphatna simin, namin kon bang dong sangin e. Miten nangma phatna ho asim jite, sim ding neilou ding kahing ding kana gel. Asim ding dang themlou jong kana hi, tun vang naphatna ho sim dan kathem tai, eingailua Pakai, kahin vahchoi e. Eihatsah jing Pakai nang nung hen, hamhing dung lah a eipui jing pa, lui bang thing banga einousah jing Pakai, naphatna simin, namin kon bang dong sangin e. Naphatna ho ken ipi le tang katem, sum le sil a sah jou le ding hoi hilou. Kahinna pumpi hi katoh jong leng, naphatna lang le nakam ima kanei poi, kahouna Pathen, kahin choi ane. Eihatsah jing Pakai nang nung hen, hamhing dung lah a eipui jing pa, lui bang thing banga einousah jing Pakai, naphatna simin, namin kon bang dong sangin e. Namin kon bang dong sangin e. Leiset ka kholjinna gam, lunglhaina chamkim umlou, lungkitona chamkim umlou, mi chonsete dia jong jalena. Ka leiset pon in Lunglhai chamkim umlou. O Pakai nei ngaidam in lang, na lampia chun nei pui tan Pakai. Leiset a lengvai jong leng, van a van vo a ka leng te. Hou le vai mi vom le mi kang, khenna ho um talou chu gam a. Ka lunggel genthei hesoh, genthei nikho teng jong le, ka kiselna songpi Pakai, ka ijakai a ijakai nang. Leiset a lengvai jong leng, van a van vo a ka leng te. Hou le vai mi vom le mi kang, khenna ho um talou chu gam a. Leiset a lengvai jong leng, van a van vo a ka leng te. Hou le vai mi vom le mi kang, khenna ho um talou chu gam a. Khenna ho um talou chu gam a. Pathen in phattheiboh pe tahen, kipah e. Ei hinkho chomcha hi, tei kiplelna nadim. Lungna kagel ho le kinepna ho, pa bangin amolse, ihin lai anemse tai. Lhasam ponge kahinkho, kachunga thil hung lhung ho jeh in, Pakai jin kei eituh jing e, ama a kingai jing ding kahinkho lhung keiya. Ajeh chu Pakai jin gallel anei ngai poi. Kalhen le katoh, idinga melma bang jeh, kapa gonpi lampi phajo a chu kamu lou laiya jong, aman kei eikai ahi. Lhasam ponge kahinkho, kachunga thil hung lhung ho jeh in, Pakai jin kei ei tuh jing e. Ama a kingai jing ding ka hinkho lhung kei a. Ajeh chu Pakai jin vanlel anei ngai poi. Ka bel ding Pakai bou, ka lhahsam nia ei phung ding. Lunggil ka na thei u ka Pakai, ka hinkho, ka hinkho sita. Lhasam ponge ka hinkho. Ka chunga thil hung lhung ho jeh in, Pakai jin kei ei tuh jing e. Ama a kingai jing ding ka hinkho lhung kei a. Ajeh chu Pakai jin vanlel anei ngai poi. Ama a kingai jing ding ka hinkho lhung kei a. Ajeh chu Pakai jin vanlel anei ngai poi. Pathen in phatthei boh peh tahen, kipah e. Mi hung tam cheh cheh tan, thanop hung um cheh cheh, hung kitha pat kit ding, kihepon kipat na taona, hung kitha man kit a kilom e. Tuhin, la hi li ta, thum ta na ngaidoh tauvin. Li ta chu, tua chong sa puma na. Tua sema chu mipi ho hi ani a kikhip thim tan. Entertainment bol ding nu, Nu Nunnem chu i kou tauve. Suna rehearsal na bolpi ho sese chun kipui don lang, na team ho toh hung kondoh tan e. Ka paneo ka tha su be sa. Tin nu ya kilut le ti. In da da no. Kipa min masan hitabang phat pha eipeu Pau Pathen thangvah in um masa hen lang. Kei kahile Ningnunnem kahin, Chochong nao, Chochong u kahi. Tuna hi Chochong khang seh seh lhah ding hipon, kei khang jong lhah ding. Jeh inem itile kei jong hi khanglai a kilalut man lou a jinei kahin. Today, gentlemen and gentle girl, welcome all. Time is very busy, that's why. My English is my baby time English. Ahung kikhom mipi jouse, kipa thu kahin sei nahi. Asa video. Ba si banga ka viral di. Ka si pang in nung sol di. Min ba si ton na kilou e ti cha. Kou toh kou nung boi toh la khat sa ving. La sa te ti hon a. Fiona. Kikou hi la la, hung lung ha ke, kilhung, ka lhun, ka tou phat le khun in phul kit un di hung no. A break um lou te ni. Hui, sei pho no. Mi na tam val vang ka ja cha. Khat le ni vel la chu ko lou ya. Ja na um thei val vang ni ma cha sei ngam te he. Ka hil ho sei pho. Hung ho no. Rain is coming, that's why time is busy. Hung ho no. Ichu. Nei kuning te ni. Nei kuning thum in la kan sa do e. Nei kuning ning nun nem, nei kuning ning nei chan, nei kuning ning khan ching. Hung ho no. Happy na hung ding o. Hung ho. Believe in sao te pi. Min nang entertain dinga na kou a. Ngo happy. Verse khat le chorus khat chou i boi ngo. Ipi la o. Na e ku mystery ho be introduce in bol o yo. Ajini ya hi sili pel but lo a chom do hi. Kita be ta chu. Kan la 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 lo a ta chom do hi. Tunia chu ipi dia na ka ham. Khankho. Ipi ham khankho. Khankho a kong ja khat chala kap. Ipi ham a kong ja nga. Nang sei o. Ipi dinga laiya na bathroom ka phal va chu tuti lunghan na. Na sei lou hi va ka ma ka. Adih tai. Keiho ka mo oi tai. Koi ham na mystery, na e bu mystery ho chu. Kou ro khat khat nin. Aminu khat khat nin kou ro. Chinghoikim a hin panin lang. Na e bu mystery ho chu ipi dinga Chinghoikim ning nei moi. Ning nei lam na sao ham. That that va le na dei chat ham. La so lang ngai ta khat sa fa do ka. La sa fa no, la sa fa ni. Lama chi ding ahi. Nangma ngaiya dangchah sang tampi aum tan. Mu jinga mu lou le, ja jinga ja lou hon achi jing ui, o gospel ko loi jin. Mol le lhang sang jong le, chi ding kahi. Pakai thupeh jui lou thei kahi pon. Angailutna nei sol kacham louvin, Pakai natoh kakin ahi. Ipau mei. Mi pia se piu te le kipau mei ti te. Kipau mei. Happy hung ding doh in. Actress ni hung ding doh in alolhing tai. Tun nungah Kimchan in vahchoi la sa le kipau mei te. Ama hung dingdoh na dingin khut na beh piu te le mipi te hon. Lungse lunghel in kap lou jeng in. Numei tampi mu susu lou. Na chun le su choi sa na hi. Koi ham a sing sung ngai lou ding. Guchei kumin ngai lou ding chu. Pathen thilgon pel thei lou chu. Na hin pui tai kha na ni ko. Nom lai, pah lai, sana kang hoi. Chulhen, na sing sung kikhel hen. Taona, gena kikhel sung le. Na pa thin vang kikhel ngai lou. Koi ham a sing sung ngai lou ding. Guchei kumin ngai lou ding chu. Pathen thilgon pel thei lou chu. Na hin pui tai kha na ni ko. Southing nu bang hung mang in lang. Khoiju dum bang mite bou hi. Muva lai bang thahat sing in. Singte mo von to lhon khom tan. Koi ham a sing sung ngai lou ding. Guchei kumin ngai lou ding chu. Pathen thilgon pel thei lou chu. Na hin pui tai kha na ni ko. Koi ham a sing sung ngai lou ding. Guchei kumin ngai lou ding chu. Pathen thilgon pel thei lou chu. Na hin pui tai kha na chu bei. Jing teng le kon tong kham khom ta. Kichaina dinga hi, Gollhang pa vanin, tua hi, nan sa le last pen ding ti. Ipi le, tuhin, khat te, insung mite ho, khosunga hen ho, jinga phat. Koi tabang nei nom tan tan a, phat nei nom a le, minute 2, minute 2 hung kal val a le, microphone kan lah pi ni de. Phat chom khat na hung ngo te o. Koi tabang. Cho cho thu seidoh nom mai lou va le. Vailhahna kamchang khat le ni ve ka lha nom e, ka seipeh nom e. Ti um a le phat na hung ngo te. Chomkhat ka hon dingin nom lou va le ka kha pai pai di tai. Happy phat na la nom lou ham. Um talou va le ka kha di tam. Ka kha tai. Jinga dinga kikhen u hin tin. Ahilou le, asei tai jong, insunga nasei tai ka mu tan tin. Tun, lasa ho, avelin, ana kou kit u tin, Chochong deisah a, tua hi Ngainun, phatna la chonsah ding ahi. Thulhum dinga kouna kachan na. Gollhah la hin nasah le nahung emotional deh deh uvin, hahsa lou ding kati e kei vang chun. Tua chu ka, tua chu kati le gu ju ding chan hin. Mipi jong chu thip hen hun jing hi banga kikhoi nomsa. khouna hin tin, ama jong minu lolhing tah le missionary lolhing tah hung hita hen la dungjuiyin. Tuna banin phat na che kit u tin. Tua hi khatvei vei, Ngainu ni vei tai na. Tun ani vei na dingin Ngaining na kou te. Ngaining na kou tin cheo phat le, Chacha na kigong in tin. Cheo phat le ho hei di. Kimchan jo hung le trek, Ngaining trek hung lhung kit na hi. Ahung doh to, doh to, kija na. Kol phe mei ba hoi lou dan e. Mol le lhang sang hen lang, gol le dai kai jong le, ling le kau lah hi jong le, Jesu toh kilhon tange. Mol le lhang sang hen lang, gol le dai kai jong le, ling le kau lah hi jong le, Jesu toh kilhon tange. Thim hen lang vah jong le, lunglha ponge kei. Musetna, engbolna ho le, seisetna tam jong le, kei dinga ka kulpi te, kei dinga ka kingaina songpi. Jesu toh ka kilhonna, Jesu toh ka hi bou le, thina phaicham jot jong le, thilse ka ging tapoi. Nop ni da ni hihen, lolhin losap nin jong, lunglha dai lou ding keima a koma ka tao jing ding. Lum le phon sung inge, molpho ponge kei. Mun dang vang chu kei dinga nelchimsa tabang ahi. Kei dinga ka kulpi te, kei dinga ka kingaina songpi. Jesu toh ka kilhonna, Jesu toh ka hi bou le, thina phaicham jot jong le, thilse ka ging tapoi. Tahsa le lhagao lam hinkho ding hijong le, akhatna Jesu apan le molphona ding umlou. Mihem chihna hatna, kisonna jouse, lolhing in kilang jing jong le, achaina losapna. Kei dinga ka kulpi te, kei dinga ka kingaina songpi. Jesu toh ka kilhonna, Jesu toh ka hi bou le, thina phaicham jot jong le, thilse ka ging tapoi. Kei dinga ka kulpi te, kei dinga ka kingaina songpi. Jesu toh ka kilhonna, Jesu toh ka hi bou le, thina phaicham jot jong le, thilse ka ging tapoi. Jesu toh ka kilhonna, Jesu toh ka hi bou le, thina phaicham jot jong le, thilse ka ging tapoi. Loupina Pakai chang tahen, kipah. Chan hin ho hoi hin, track chun kisem doh uvin lang. Tua hi, tilkhouna thusei toh, kipana thusei toh, limna thusei ti dem tun la program a dinga. Kin neinu deisah dungjuiya. Pastor Sanggun, aman phat ahin lah ding ahin. A upa na. Aman phat ahin lah chai teng le la ho chu na ngai jom ding tin tun. Pastor pa chu kou tauve. Ahung kalsong jouse, Pakai minin salam kahin peuve. Adeh deh in, tunia hin, nabonchauvin amichang cheh in, chibai jong akibol man pon. Tuni lha hi, sei ding tampi um jongle, phat chomcha kahin lah ding hintin. Gamla tah a kona Chochong loite ho, vahchoi la sa dinga nahung jal uvin, nangho jal in tuni lha anom chom chom in. Khosunga nu le pa, u le naote ho, nungah gollhangte ho, chujongle khojet khovei a hung kalsong ho jouse, nabonchauva nahung jal uvin anom chom e. Tuni lha hi bride to be hi ding ahi. Jing nikho teng le bride hung hi ding ahitai. Thai lama pat a hi bride jong hung kiladoh ding. Kholanga dinga hi insung mi hung hi kit ding ahitai. Kipa thanop aumin. Tunia hin vahchoi la ngai tahtah nahin sauvin, chujongle ahoulim nom tampi um jongle, phat homtho jal in hung houlim tapon tin. Pathen lekhabu theng mun khat hin sim inge kating, hichea konin phat chomcha hin la inge kati. Proverb bung 3 chang 6, nabol chan a Pakai geldoh in, aman lamdih nahil nante. Athutheng isim phung nau ibonchauva din Pathen in phattheiboh peh tauvinte. Kineosah tah a thilpha ibol le, ithilpha bol chu phat khat teng le hung gaso ding ahi ti hi kasopinu Chochong hinkho a kon kamudoh in. Adeh in a unu Kouchachan ahin, ama jong vahchoi la sa ahin. Vahchoi la asa. Ama ahung jinei doh le insunga hin Chochong la sa in ahung kipe kit in. Tua hi Chochong ahung kinei kit dinga ahile hin, abana la sa dinga hi insunga hi koi pen akhel um ding ham ti hi kagal vet jing u ahitai. Tuni hi ivet na hile, Chochong hi vahchoi la sa a kalsonga vah le la sa mi ahi jeh chun ama kilhah ni ahi. Angailu tampi um jongle, ala sa khompi, aloi agol hon nangailu isah diu jong katahsan in. Khomin jong akingailun, houbung min jong akingailun. Hitabanga hi natoh natham hihen lang ipi lampi hijongle, sepai ho khu sepai von a kivon, uniform a kivon. Hitabanga hi school kai ho, simlai ho jong, athemjilna mun a, ache teng le themjilna mun kivon a kivon ahi. Hitabanga hi tunia Chochong hi vahchoi la sa mi ahi ti hi akihetdoh theina chu ipi ham itile, vahchoi la asah khompi aloi agol hon tunia hi navahchoi la sahnauva nahung jem u ahi ti hi kaga tahlang nom in. Tuni lha ahi, phat tampi um jongle, aloi agol vahchoi la sa ho hi nangho phat ahin, hahsa a nasah uva, nangho a kona kitilkhou ding jong hi ngaichat penpen chu ahi kit in. Adeh deh in, tuni lha ahin thu tampi sei tapong kating. Hinkho khat a dinga manlu tah hidoh teitei na dinga hi ipi poimo am? Mi jouse hi manlut ding akinom in. Pasal hihen lang numei hijongle manlu kiti hi mi jousen akitup in, ahivangin mi jouse hi amanlu akihi deh pon. Kum tam jeh a mi manlu akihi pon. Vahchoi la sa khat chun sottah, kum sottah vahchoi la ahin sah jeh a chu mi manlu ahi deh pon. Minu khat mipa khat jong chu kum tamtah mipa hung hita, kum tamtah minu hung hita. Akum tam jeh a chu manlu ahi jing poi. Pathen a dinga hi neocha hihen lang, lhomcha hihen lang, Pathen a dinga hi mi hetkham kihi jongle, Kitahna le dihna toh hin hinkho iman ahile, Pathen angsunga hin amanlu ahi soh kei ji. Hijeh chun tuni a hin, adeh deh in, kasopinu Chochong agollhahna ding nikho hi, adeh a insung mite toh akiumkhomna ding hi, tujan seh seh hung hita le akilom in. Kol lang phat simin kisim le hin, pungkal jong hi sao ding ahi, ahinla, tuni a hin, phat le nikho jong hi, mihem hinkho a chun igel ahile, it jong um intin, thomhao jong um intin. Hijongle, Pathen thutep ahi jeh a chun mihem koiman apel thei lou ahi, ti hi tuni lhah phat chomcha, tahsa thu hihen lang, Pathen thu a kon hijongle, achomna thei pen a, kahung houlimna hichan chu hintin, iseidoh khamkham u. Athuneipa Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh tahen, kakipah e. Phattheiboh hen. Chochong a dingin jong vangphatna le lolhinna hung hitahen. Tun sei bang uvin, vahchoi la sa dingin, Hohoi, amai, la sa dinga lolna chu boi hin hijongle, Chochong lhahna dinga hung kiham bol an sa got kit jin kipa umin, ama hung dindoh ding khut na beh piu tile. Asa. Koi bangin ka Pa hung vil in, ka hinkho thinga bang pul jong le, O Pakai, nei pampai in. Ka hinkho hi lhasam jong le, Pakai nang dingin nei mangin. Velou pahcha bang hi jong leng, ka hinna nangin nei mangcha. Jingkah bang jai thim hi jong leng, ka sah jai la hi hin ngai o. Sina thepna nei hi jong leng, ka hinna senna bang pumin, ka hinkho hi lhasam jong le, Pakai nang dingin nei mangin. Velou pahcha bang hi jong leng, ka hinna nangin nei mangcha. Chan chunga leilung heisah in, Pakai nang ding ka kiman o. Ka toh thei chan nang din tong ing e, nang din thinglhim bang ka hin nom e. Ka hinkho hi lhasam jong le, Pakai nang dingin nei mangin. Lompa cha bang hi jong leng, ka hinna nangin nei mangcha. Ka hinkho hi lhasam jong le, Pakai nang dingin nei mangin. Vet lompa cha bang hi jong leng, ka hinna nangin nei mangcha. Ka hinna nangin nei mangcha. Pathen hi phatthei boh kit tahen, ka kipah e. Chai chai le, Golhang Mangchan kikhenna dinga Hindi line sa de. Hindi line kikhen diu tuni. Ana mano me tabang kikhop nam khalou mai thei, Hindi line kikhen diu hi. Pi hile, to jong in phat le kipa mante. Ajeh kasei ma banga chu, ana kikum kha behseh jong ahipoi, hijongle, kana sei bangin kahom tho val jeh a jing seh seh a nikho man ding hi kagel a hile, kahom tho val behseh jeh a chu keima in, ka inkote jong anom, nom u ham, nom lou ham jong dong sese lou a kadei tah tah banga kahin kigot jing ahin, hijongle, kana lungkham in gol le dai ho kai hen lang hile thil gong, thil kigong ho hi alolhing thei nadem tia ana kigel jing lai in Pathen in weather nomtah eipeuvin, tuni lha jong sun lang chun ko juju jongle nilhah program iman sung uvin boilou hel in Pathen in phat pha eipeh jeh uvin amasapen in Pathen thangvahna kahin pe in, chujongle kaloi kapai ho, kalam kalanga pat a katep ho jong ahung uvin, mun dang dang a cheu le atihsatna mun gamla hiding, jan hung hiding, sang nga nui hi koima la peh lou diu ahin, hijongle tuni lha ahi, amaho hi free mong mong a, aphat u jong ahin phal u, atahsa kavet a hile lou hin kipoh ngan ngan tulai hi veisetna, buhsi lolna ti ho hi ahat in, ati a la, lasa ho hi natna hi neo neo seikham lou hi akihou jin, amaho jong hiti ho jong kadam poi, kahat poi tilou hel a, ngailutna neitah a katepna in noppi uva, lamsao tah a, tuni lha program a, chuteng le jing program a dinga, matah a ahung vailhun jeh un kaloi ho chunga jong kipa thu kasei in, amaho hung kiti kisa jongleu gari umlou le hung theilou diu ahin, kaloipa ti ding hitan tin, kagolpa, Pa Pau jong, ama katep a hile thao jong mantam tah in kisun in gari nomtah in kaloi te ho eihin pohpeh in, ama jong ahung jaovin ama chunga jong kipa thu kahin sei kit ahi e. Chuteng le tuni lha a program kigong jong insung min jong bol ngai poi, hiti poi tilou hel a, kalunggel ho eihetpi uva thanom tah insung min jong hitabang program kigong ho eiphatsahpi jeh u jong ka insung mi ho chunga jong kakipana kahin phongin, chuteng jongle koima umlou ding ham kati le, kaginchat khel lamin mipi jong itam uvin, nei ngailut nau asange ti mipi khosung mi, houbung mi, insung mi, kaloi kapai, nu le pa, ahilou a le, u le nao, ni le gang te ho, nei ngailutna ho kamu chen jeh in nangho chunga jong, program neocha kigong hijongle nangho jal a pilhing tah a, chalha ahi ti hi kasei nom in, ahung kikhom ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Jan sot tah bol nom utin, ahilou a le, la ho jong ngaina ngainom, ngai khovah kei jongle hoi nachim lou ding ahin, hijongle jing nikho jong inei nalai jeh uvin jing nikho jongle tuni lha ahung ho sese, thon lou hel a, thanom tah a ihung pan kit ding uvin Pakai min in tepna kahin nei uve. Bon uvin nomtah in imu hitin, jan choldo hitin, chuteng le ijan choldo kon phat u jongle isuhmil lou diu chu, jing nikho program hi damsel a lolhing tah a, boina umlou hel a, achalhah thei a, gol le dai in eisuhboi louna ding uvin jong, i umna mun cheh uva jong taonan geldoh ute ti jong hi achaina a tepna kahin nei ahin, chuteng le, kahin seina ahin, tuni lha a conduct eibolpeh pa U Mangneo jong kigong masatna jong imacha neilou ahin, ama hi evangelist jong ahin, la sem them tah jong ahin, la tampi asemdoh tan, hiche lai mun ahung lhun a gangchel a kakou a hung o, tuni lha lai natou ding ahi kati ahile, alungdong man in hijongle aman jong ahin bol ahile, ingaito khel lamin phat ho ahin goltoh in, phat ho ahin hom in ahile kitup tah in ahung chalha in ama jal in jong Pathen kathangvah in achunga kipa thu kasei e. Operator a eipanpi u Mangcha ahin, la hin jong ahin sah ding, chujongle gollhang phal tah ahin, kapoimo na chan a, Mangcha lai mun chite, gari kanei e kati jongle, okay atia hung lhai jing, ahilou le, chi kangaichat kapoimo kati jongle, ever ready. U Mangcha hin ngailu mong mong jing in, ama chunga jong kipa thu kahin sei e, tunin jong matah in ahung lhung kit in. Camera eilahpeh te ho, camera tunin lha a jong hi um in len hin, kiphal tah a, sum ngailou hela, tunin lha a program hi aman in kappeh ahin, Sesom Lengmi tia um in len ahin, min ho ahin, amani chunga jong kipa thu kahin sei e. Aban teng le, eiho la hin, la ho sa nom u tin, mao nom u jong leu hen, sound system um lou ahi jongle, kimang thei lou ding ahin, hiche sound jong hi Chunnu Media, U Lun in, nang na chu sum le pai jong la ngai e, tia, hiche sound ho jong hi tulai, i vei ding ahile jan khat a, 500, 800, 1000 chang ahi tan hijongle aman, free a, kipuh vo, kipuh vo kho e, tia Lamka a pat na, Bethel a pat na, ahin pohpeh uva chulai a hi, tujan a hi nomtah a, program i man thei nau, sound hin tohdoh uva, Chunnu Media, U Lun chunga jong kipa thu atum beh in kahin sei kit e. Seikhel seiba jong tampi um intin, kingaidam u hitin, ibon chung cheh uva kipa thu kahin seina le, jinga dinga tepna le, taona kahin ngaichatna, hichan chu hitante, kakipah e. Insung langa kona, apaneo in jong phat ahin lah ding ahin, tun ama phat in pe tauve. Kaseinom chu ahi ahile, insung mi thakhel a, Kuka ho chunga kipa thu kahin sei got ahi bouvin, Chochong in phasapi ahin sei tan, Chochong sei chu insung mi ho sei in gel jeng u hitin, insung mi thakhel a chu, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei in tun lha program, kilom tah a na conduct u kavet na hile, kakipah mama jingin. Chuteng le, conduct eilahpeh u Mangneo ahin. Na kilom hon bou. Na kilom hon bou. Na kilom hon ahivangin adih chat poi. Phat khat teng le nang jong hitabang chance nahin mu thotho ding ahin, adih pa toh nahung tou khom ding ahi. Chuteng le lasa ho jong nathem thei mama uvin. Tun lha chu favorite kalungthim a kana kilhung toh ahitai. Kahin follow ding ahi ve. Kipa um in. Insung hi kinei jou hihen lang le Chochong hi adih chan a chu, insunga kona kilhadoh ding hitan resort ho ahilou le mun chom chom a ama ding hin kigonpi hen lang nomtah in lengkhom leu hen. Ding ahin chotobang jong chu la, akibol jou poi, insung lhasam te kihi. Hinla tun lha, nahon, hitia hi conduct nahung bol uva hile, ipi ham, a colorful mama jingin, hijeh chun insung mi thakhel in kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le tun lha conductor Mangneo ahin, evangelist pu ahin, nangin lasa them hijat ho hi nakaihoi le a. Hitia hi Pathen lam hen lang, chuteng le sahtho lam hen lang, seitho lam hijongle hitia hi nakaihoi hi lungmon aumin, nanungjui ho din jong, kisonpi aumin, kipa thu kahin sei in, chuteng le chulanga, Sesom Leng ahin, chulanga, Loipa Mangcha ahin, amaho chunga jong. Chuteng le, chuteng le. Tuni chulai a hi, ajat jat kium ahin chi program lolhinna dinga hi. Tha la jing pan loi ahilou le ajat jat kium ahin chulai lah a jong chu tuni, natohna langa eilamkai ho tu le cha ahin chuteng le chulanga, toilet sem ho, amaho chunga adih in kipa thu kahin sei. Amaho chunga jong Pathen in phatthei boh hen lang naboncha chung uva Pathen in phatthei naboh u hen ti chu kahin sei nom in, insung mi thakhel a, kei sei hi lhinglel tah hijongle, neisanpeh uvin tia kahin tao kit ahin, kakipah e. Chochong in nahesah le kei mistri a kahung jao ding, kei in kasah thei hin. Tuchung hi mistri ho lah pen in. Mistri kahi lou, leiset chunga kakisihna masat ni pen ahi. Kipa umin, tuni lha a ikilamkai nauva bolkhel um ahile Pathen min kingaidam utin. Bolkhel chu khat um ahin, het ni ke ba bolkhel chu khat um in Chochong in ahin seiyin. Lasa ho hi amin tah nasei poi, official min nasei poi. Min YouTube a vet nom ding, follow nom ding, subscribe abol nom ding tin kahin phon lha ding ahi. Ngainu Haokip ahin, tuni lha lasa. Anina a Lunngaining Touthang. Amaho hin YouTube channel nei soh kei u hin, follow nabol thei u, like ibolpi ding, like ingaipi ji diu ahi. Chukit le nungah Themnahoi Khongsai hin, chukit le nungah Hatkimchan Kipgen, amaho sese hin YouTube channel nei soh kei u hin, chule angahna pen a Chochong in jong anei hin. Like le subscribe bol lou jouse nana bol diu. Nana ja kahin sei jouse jong chu, nana like soh kei diu, ipa min jong chun guhthim a kikoi hita le kilom in. Adang jong ina koi soh kei diu ahi. Seiva Chochong seiva chu mun dang a cheu le min sum le pai pe diu hin tai, hon ibol thei pen chu Singngat ten. Tunia hung sese hi like, subscribe ibol uva le chu kithopina pen mi ti. Chu hin tin, kipa umin, Chochong jong pachat um ta hin, chomcha khat phat kahin lah nom in, jing long le kei jong phat kamu talou in, chomcha phat kahin lah nom in. Ala kitun na. Tai chu bia phat kahin lah ding. Chochong hi pachat um ta hin. Pathen thu le la kimankhomna kona hung kihe hin. Adeh keiho Harvest Ministry a hin. Chochong ahin, Ngaining ahin. Adang ho vang hin kimang kha pon, amani hi lasa vahchoi lasa in camp ho kibolna hin akimang jing lhon in pachat um ta hin. Vetton thei ta hin Chochong jong, chubang in chun, gospel artist tampi Pathen vahchoi lasa in, guhthim in ajam mang jin, kahin pachatna tah khat chu, Pathen houdan thenga jinei dinga akigon hi kagel a loupi kasa in, chuna chunga chun, kakipahpina dehset chu ipi ham tile, aji akilhen hi Pathen natong ahi kit in, alai mi akilhen to ti hi kamu in Pathen in alampi asem bang peh ding, Pathen natohna hi aji toh hung machal ding ahi ti hi imu uvin. Imuna vana hin taona in kop utin, kei jong taona kapan thei chan a kahung pan ding ahi ti kahin seinom hinte. Hung lolhing in lang, minu lolhing chule jipha hung hin ti kahin seinom ahi. Tun iphat u hi ngahna lam nahi ding tan. Gollhang mangcha in, hindi lan sah ding. Pathen la hi ding nam vang kahepon, kikhat na taona kahin man ding. Pathen la vang hinante ti kagingchai, tun ama phat napeu te. Tumsa koi nahi. Tumsa koi Pathen in ilungset dan a kidang in, ijeh inem itile, van le leiset hi vale jongle, hoilai chi jongle, ama tabang kamu jou lou ding ahi. Molsang kave in, kadei in hoi a kona in lam, mi panpi panpi, dan a kave in lam Pakai a bol bol ni chi pa chi. Amen. अंधेरों में तू रोशनी है, तू ही मंजिल, तू रास्ता भी है, तू है जहाँ न कुछ कमी है, तेरा ही नाम जिंदगी है। अंधेरों में तू रोशनी है, तू ही मंजिल, तू रास्ता भी है, तू है जहाँ न कुछ कमी है, तेरा ही नाम जिंदगी। अब है पूरा यकीन, तुमसा कोई नहीं। Loupina Pathen chang ta. Ko da tang kate, taona, kikhenna taona, phatchai taona, ken mang tang kate, da tao kate. Pakai, kakipah uve, tuni a kin gunte ho damsel a phat bul a pat a tu chaitan gei ma neipui diuvin kakipah uve, namin kathangvah uve ahi. Pakai, navahchoi la kasah nau hen lang, kakitilkhou nau hen lang le adeh a, jing nikho a kilhadoh ding nungah Chochong, nangma dei a che a, nu le pa phattheiboh dong puma akalsonna ding ahin, nangman ama lamlhong a phattheiboh ding na katao uve ahi. Chule jing nikho kin kanei diuva jong, Lhagao Theng Pathen in, huhhing te ho, nangma khut a um hi, kaphat te ho aboi lou na dingin, bol le dai, eisuhnoh phat thei ho jouse dan chom khan uvin lang kin te ho, damsel a kichai thei dingin kaphat te ho nangma khut a kalhan doh nalai uve ahi. Tuni a kasei kasah ho, kabol khah ho loupina nangma changin lang, nachate a dinga, adeh a Chochong a dinga phatthei konna le akeng neina dinga, nangma thu lama dihtah a pan alahna hithei dingin phatthei neibohpi tauvin tin, hijeh a hi eihuhhingpu Jesu Christa mina katao